Rumphi kunali Mumba yemwe ankagwira ntchito zolemetsa ku tawuni ya Lilongwe kwa zaka zambiri. Akapeza ndalama ina iliyonse ankatumiza kumuzi kuti mayi ake azimusungira. Koma mayi ake m'malo moti azisunga ndalamayo ankachosapo yoti athandizike nayo iwowo, yotsalayo amawapatsa anthu osowa, yonse nkutha mwini ndalama osadziwa. Zinadusa zaka, Mumba anabwerera kumudzi ndipo pokutha kwa masiku Mumba anafunsa mayi ake nati, amama, kasi ndalama zonse izo nkhakutumirani apo nkhawa ku South Africa zili ku zili kuti ndalama ndinkakutumizirani ndili ku Joni amama? Ndipo amayi anayankha nati, mwana wanga, nkhapereka ndalama zonse kwa Chiuta. Mumba mtima unamukolera zedi nati, ngati mwapereka ndalama zonse zija kwa Mulungu, ndiye Mulungu wanuyo angandibwezere ine ndalama zangazo? Mayi anamwetulira nati, inde mwana wanga, Mulungu ndiye obwezayo. Mwaononga tsogolo langa apapa mama, ndakudani zedi. Kenako amayi anati, palibe zoti udandaula apa, ukamusakasaka Mulungu ndi mtima wako onse amalipira kuposanso mmene wamungongozera Mulunguyo. Mumba mosweka mtima ndi mokhumudwa anati, ndiye ndikupita ndekha ndikamusakesake ndekha Mulunguyo, ndione ngati angandibwezere ndalama zangazo. Anawuyamba ulendo Mumba, ndipo atayenda ulendo wautali ankadusa mu nkhalango ina kwawoko, ndipo bulu wina wooneka otopa osasangalala analankhula nati, heyi munthuwe, ukupita kutiko? Mumba nayankha nati, ndikupita ndikasake komwe kuli Mulungu ndikampeze. Bulu anati, Mulungu weniweniyu? Inde, ndiye ndikutumekotu ukupitako, ukakamupeza Mulunguyo ukandifunsireko kuti kodi nchifukwa chani ndimakhala ofoka komanso wamantha nthawi zonse ineyo. Mumba analonjeza nkumapita ulendo wake, ndipo chongoyenda patsogolo pang'ono anakhala pasi pa mtengo wina nkumapuma. Mosayembekezera mtengo unalankhula nati, kamunthu iwe, ukupita kutiko? Mumba anati, ndikusakasaka Mulungu. Mtengo nawo unati, ngati ungampeze Mulunguyo ukandifunsireko chinthu china chake, kuti nchifukwa chani masamba anga ndi nthambi zanga zikungofa zikungouma, ndikuoneka ndilibe nthawi ineyo ndikungouma panopa. Mumba analonjeza kukafunsa za izizi nkumapitilira ulendo wake, koma kenakonso anazakumana ndi mchikulire wina opemphera kwambiri nati, mwana iwe, ukuoneka wosochera, ukulowera kutiko? Mumba anafotokoza mavuto ake onse omwe anali nawo nati, inetu ndikufuna kukakumana ndi Mulungu, ndili ndi zambiri ndi iyeyo. Mulungu kutiko? Mulungu siumachita kumusaka chotene. Mulungu ali pena paliponse, ndipo Mulungu pakadali pano ali kunyumba kwako ukuchokerako kuzabweza ndalama zako ukufunazo. Ndipo maansala omwe watumidwa kuzafunsa aja ndapatsiridwa ineyo kuti ndikuyankhe. Ukamuuze bulu kuti anthu akadzayamba kumukhulupirira nkumamukwera, mantha ndi kufowoka kumene ali nakoko kuzatha, ndipo adzakhala okondwa akadzasiyira anthu kumulamulira. Ndiye ati ukawuuzenso mtengo uja kuti kufa komwe ukufa mtengowo, pasi pa mtengowo pali anthu omwe anakwirira golide pasi pakepo, ndiye mizu ikukanika kutambasuka chifukwa cha golideyo. Ichi nchifukwa chomwe mtengowo ukufera. Mumba anabwereranso komwe wachokera ndipo anakumana ndi bulu namuwuza zonse zija, ndipo bulu amvekere, tsono tu iwenso ndi munthu, ndiye basi ingondikwera iweyo udzindilamulira ndikhale wokondwa mpaka kalekale. Mumba anakwera bulu uja nkumalunjika kunali mtengo uja, ndipo mtengo utamva za zomwe zikukanikisa kuti usakhalebe ndi moyo anapempha nati, munthu iwe, chonde takumba pansipa uchose golide ondikanikisa ineyo kukhala ndi moyoyu. Anakumba pansi mwana mamuna ndipo anapeza chuma chosawerengeka. Anatenga chonse nkukwera bulu wake nkumapita ku nyumba akukondwa zedi. Atafika ku nyumba mayi anafunsa nati, mwana wanga, wamupezano Mulungu? Eya, ndamupeza, koma njira zake zompezera Mulungu nzosamveseseka olo pang'ono. Mayi analankhula mawu awo omaliza nati, Mulungu timayenera kumungongoza ngongole pothandiza osauka mu zomwe tili nazo, ndipo khalani ndi chiyembekezero chabwino kuchokera kwa Mulungu, amabweza ngongole imeneyi mataimusitaimusi mmene sitimayembekezera. Phunziro langa mu nkhaniyi, kena kalikonse komwe mumapereka modziwa kapena mosadziwa, koma mu dzina la Mulungu, pangatalike bwanji, Mulungu amakabweza mochuluka zedi. Ubwino uliwonse mungachitire nzanu siumapita pachabe, mumapindula musakudziwa. Kena kalikonse mungamthandize nako nzanu kamakhala ndi malipiro, ndipo kupereka si ndalama yokha, koma zovala muli nazo zija zomwe mumavala pachaka kawiri zija, ena zinakuthinani, koma mpaka kumamusungira mwana wa zaka 3 zovala ngati moyo undu wanu. Agawireni anzanu ena akuvala zong'ambikaja, Mulungu azakupasani zina zabwino kuposa zimenezozo. Muli ndi mafoni atatu chochitira nawo osaziwika, imodzi mungongozeni Mulungu ndipo muzapindula zedi. Kulibe geni yopindula zedi kuposa geni yopanga ndi Mulungu. Mwina ambiri simumadziwa. Athandizeni osowa, okalamba, apa ulendo, odwala, amisala, opempha komanso makolo. Ndikukusimikizirani, simuzakhala mwaluza, koma mwangongoza Mulungu kuti zizabwerere zili zochuluka zedi. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja, nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.